tuân trùm chụp bạc atangin tanila kan in le a chheh vel te karon fang kwala te chuan tuna hian region park a kaluta region park a hian huan moi tak mai an lo siama an lo enkol tha em maya tin helaya hian wildflower kan ti te po fel takin reserve tha takin enkol na hnuaya an lo da a apia loka son football khelmi te tan in khelna mun fil tam tak a omboka thalai te tam takin in khelnan in zirnan an ron mangbok thina ni tin lenglam du tan te aleng te tan po anuam em a tiang chuan a mun hi an chei moi em maya kalvel te vakvel te exercise la akal tele tourist te po an niang tourist lo te po in amuna kan valen hian heng thil moi tak tak mayan lo siam hian mit ala a rilru atiha dam song thayani tin pangpar kan tia hian chi rang a om anda a entin nan abik takin tuna ka kalhun lai hi Easter don hnai ani a Easter flower tepo an tia daffodil hi a war lai le a parbul lai ani nge ni tuna kan mu pangpar ro hi chu wildflower chi khat ania amoi em maya heng te po hi mun khata anan om chuan engkim mai hi alo moi ani te chuan abula lok hian thing hreuri re an thur kung te ni om tak teng te hi alo oma heng te po hi an na tlak kol lai ania amar chu rong an neya chuti chung po chuan thlir anuam em maya tuna kan muang khan nang ni pon in mit nge in ti hian in mu a amoi in ti nge po karinga ti hian le an chung ponga ta chuan thing ro deuh te an da a thing bung chi sang ten da a tin heng thing te hi chor sang lovin niam te a te khan azam chi thing buk ang kha moi takin tiang hian an lo phun boka heng te hi mu a dam em ani chuan daffodil le par hi hei tuna kan muang hian om veka abula om hi an thur kung ni om tak ania then chu sen te nia then chu orange color don ten nia heng hin ro rim rema ni ma sela an mu nom em ania hnuaya hian in daffodil par moi tak mai a par eng chi te alo oma tin daffodil a hian par chi rang a om nge ni a eng si a chunga sen te alo oma to torot niom tak kha sen chi te poma heiro hi chu a eng hlar chi a chunga to torot ang tak hi hei poya eng tak te ka khatiang khan a rong hi chi rang a om ani heng hi wildflower kan ti hang chi khan ya wildflower teng te hi an handa khoma chuan di niom tak luang niom tak bulka an handa ta an an tim ta moi em a hei tun kan mong chian bluebell niom tak te po an lo da khoma hei hi an thur kung ang em bokani maro chu heng te po himun ka tian om chuan a mutu tan anuam mitaha dam enanuama a in choi moi em zel mai te hi thilmak ve tak chu ani chu wang chuan wildflower they don't mind where they grow an tiang khan vel.Pathian in alo sak thin kha wildflower don't mind where they grow atini hei hi daffodil apar enga achunga to trote ku asen ve thunga orange color ani vele ta a avar ten oma var eng deu ten oma ti khan chi sang hi tin daffodil theu po hian apar te chi le apar lian chi nom vele zelani heng te hi an mu nom em a amoy wangin William Wordsworth Khan poem aziaka alar em ani kha zofat zinga tam tak ten zirlai ten in chiarin karinga kan chiara chuwang chuan William Wordsworth poem zia daffodil par moi zia aron zia kha kan theu in karing chu wang chuan tun hi Mars tha tirlam atop lam April nai ani le to ta chuan in Easter kan tia attention Easter flower te pon ti ni chutiang chuan an call out nge a minga hian mar chu mingdik tak hi daffodil ti ani amoi khop mai a mu to tan chuan moi lo tin om karing lova mitam tak phei chu an kalpa hian an stopa an dinga an en vong fawani tuna kan muang hian thing hi azar kha an tan ta thing an tan kha atla a alo rawa hetia a ro han mu ringot po hian helai alo om hi amoi ani
มัวหนวมไม่เจลีอามากันนี่จวนให้ฮีlittle Venus กันตีอะค่ะอันนี้เฮตะกำดันทาวนะจังอินเฮเตียนกำเองเตียกันเตียง Birmingham จังอินอากาศเทียนี่ให้ฮี Waters Way ยันตีตุยกงอันเสียมาตุยกงมันลายจนมอเตอร์ค่ะหาวตะกวางเตอัตตัววางเต็นลงเลงกัลค่ะอัตลมโจกวางินตุยกงฮีอันเสียมตาแต่จวนตุยกงอันเสียมฮีให้ฮิซุมโดนต้นนานBirmingham จังเต็นบุงรัวเต็นรอนลาลอนดอนจังเต็นอันละชาวบกงะเตียงคานอันจักขายอินพาสต้นนานอันมังชีนันนี่เฮKanel hi tui kong hi an mang tangkai em ani tun thleng hian an mang tangkaya mi tam tak chuan in mu fo tong khan karon da thinang khan an long leng te po an ria chil fo thin ina ten manga flat lay ain atlom jok te an tia tiang khan long te khan ren fo ani tiang chuan ren tu rom ve ni chu chuan helai in kan mu hi in man to em mai London in man to Poland nia Regent Park a omania wangin a to lo thei lo ani tin a mun hi a tha a view a tha engkim a moin anuam ani ti ila ka soi thiam berdana niange a to in man to takani ti kha ka soi thiam thei berdan nia gangaya in lo thiam tura ngayang Prince Albert Road ani hi NW1 betung hi Regent Park Uncle Dona bangin he lai so kan plan thang na thina nia mar chu vein hian keng kan kal dona hi St John's Wood ania kan pom chakka St John's Wood High Street a hian market a omvea a thiang lima a fai fela anuam ani tin hei tuna sa an zor te hi kan muanga glass chunga vek anda ta a thiang hlim em thau bom ti kha a om ve lo reng rot mai ni engkim hi a fresh heng te hi doctorina an check lo chu I zor phalani lo chu ti khop chuan an hygiene tha a ri se lani ti chuan le khabu zor na mun te le chi sang oma ti chuan helai huna teng te hian hei nge kan tiang Rubena Belgium kal khan chocolate te minron lei saka heng chocolate company hi Belgium atang minron hon heng ya hei po hi St John's Wood ta lo om vekani ta chuan St John's Wood thi mun nuam em mai ania kan in atanga hlalo ani Abbey Road bulok ani nge hey John St John's Wood nia lai hi dor changkang mai ani hei kan in chlok ania pula ke telephone booth om bele chuan heng lai te hi kan market ani phe vekta anu mani heta tanga kal thak zela hian Regent Park al hom le ta Arnold school and love din ni lan moi tuk St John's Wood hi mun moi takani wa ani hi little muse nice muse look at this that's amazing one hey public road ani chu Langford Road they call kan endon ani we'll see hey Langford close Sayang Khan St John's Wood thi mun nuam deuh mai ani in man lai taka an sak te po ala hlom nge cute deuh in motor atam ani St John's Wood hian tin amun hi achang kanga in man po atawa in hi ataw em vek mai ni heng lai hi chuan in pakhat hi millions and millions ani top mai chu tiang chu St John's Wood area Hamilton Terrace ang Hawaii chuan ani ni hi kan thenom mai an nia kan in pia lok ani kan round kwal ani helai hi Abbey Road kan ti kha ani kumdanga Abbey Road ta chu Beatles ho omna ania an studio te nia karon tlo photo karon da photo chuwang chuan tun tuma chuan Beatles ho mun kha karon da lang lo
min lo riat thiam ka du ani heng hi kong sang vai na ka kalna te ho an ni ti hian ram hnuaia an lo para mawi tak takin te fadil kha thingkara chu sawa ten rama the birds sound beautifully and mawi tak partur an la ron bil block chau ni then chu moi la tuk then chu ron par to ha sa ba sham chu moi tiam but sound beautiful Yan tur tayo naman tagin ang thilsiam kaya la yan thua nga tachuan ang view thế ni dam taka kailan ang thil turin thilsiam song so longleng ani adu duin so paisan pia adu ahun samara chuan sa takin an khal thina ni chu tun lai kho bo de wang nan ti lo ria ni ron tan rich tang lom le te kwan long leng kan pi tha jang kun ni so ta pi a pol zong kha an khal thina ni leng nan mang thi chuan hai ti lama an ho chuan a par moi nan thuma ba chu na ta sam le ram hi a ho sa ni da dui film khai la hian ka siama Christmas la khan hi lai na thua azai khan ne tuyen lo pa tu na hian an siam thado na ni lai mun ni anwa mania zang khai siam aram te moya mun te nal em ema mi tam takan local thina tunu kan mong khan longleng chen na te tin ele in na mun te salai salom vela zela hi hanga tayan nuam na tokin aha chol na mun an lo siam jela van ni thak khop mai chuan hi helai kan ma kan hu ki mosque ani a hi Regent Park pon han chua chia khan lo oma bon khop mai hi an kal khom lu zel ei tian an var siu Maldives. 200 years old this one. He motor ma gatekeeper na muna ni ati kwan lelam gate ma sa korakal hun line ni mosque ha kasi kan amen door laman ni kan hi St. John Wood Church niya amun na patay kan sa kan lelam ma son Regent Park ania sak zela kalkian St. John yan sulai suke kan kalkan niya
bin to that side so lai sang lang kal pia so anin kan round ta so na hian he lama kan ai hey moi nia kung Regent Park at tha na hian Lord Cricket Ground a kan chho to don ani chu hin tuna ka seng che khan St John su de tang han kan pe to ke in hian Lord Cricket Ground kha alo nia hlan Suzana Biel pa lo deu apasal kha at kan ni jen sa yan de kop na ya din din ko so da amazing amazing an sakdan ki ro sura limata nan tingi kin ki to ke to lawa kalakal lawa ni St John su ko ni thau ko an so so be ni ha na cái light thôi dùng này không số nè thì hiện nay lên giờ chú cần phải thấy ôm ấy thì khán số tạ cả là son số tạ bây giờ là số lại cả anh nhá chuan ground khá liền em mà in khe lên tổ chuan in sẽ thiam mấy ang chuan hi a main gate kan ito ha the son so hey a chung an lu ma gate pui hello in hong wa chuan he lai ki a building kan ang lo ai ti hian door te om ka kan ki chong ki lai ki like California yan Thomas Law Suite no dia cricket hall tan restaurant ni le a nom tam takani abon khop mai chu Lord's Cricket Ground ti khania alar em ani hi chi dang alo le a hi daffodil different kind of daffodil ani le ni hi double one ani a makhop bang te kala muloนี่ดังอาคารน่ะเราอุ้มเวรกันนี่ที่น้องครอบไม้ดับเบิลเดฟดิลนาเฮียนแฮมิลตันเทเรสกันออกเลยตัวตั้งเฮียนกันเพลงอ่ะไม่ได้เวลากันสุดเลยตัวนี่อันนี้พอทิ้งเห็นทริมแบกอ่ะส่วนเรื่องเห็นรันจรนูเลยตัวนี่สมระที่เฮียนมาตลกกันเลยกระจางอ่ะtình hình trim với cả Hamilton Terrace ania kan veng kan kom chak mai te khania hi biak in kang ka karon lak to khania chan heti zonga kalmek ani moi hle ni Hamilton Terrace veng nuwa mania hi kan kom chak lok ani kha hi biak in kang khania ka sei tong kan kan uit lang hle ni ma seng tinge an rebuild thei don emerald fetani lova might be happen, might be not. Thing nọ liền trim vắt bọc à, anh nổ mà nè. Milton Terrace. khati zong kha tun tumata na karon da the alo ni le ta a kan in bul le che vel karon fan te ni a video dang in lo en le don nia nakin loka karon da le ang ka channel ka video te min lo lu sak tu te zong zong in zawa in lalpan mal som vek chero se zawai chung alom thu ka so ye